Molweni, igama lam nguSive. Ubukele ividiyo ye-variable. Phambi kokuba ndicacise uba i-variable yintoni, masenze umzekelo, mhlawumbi uzobona kulo mzekelo uba yintoni. Siza kusebenzisa indawo yovasa imoto, ngesiNgesi bathi yi-car wash. Uvasa imoto yi-R10 kodwa xa wenze umsebenzi oncomekayo abantu bakunika imali engaphezulu kune-R10. Le mali bakunika yona phezu kwe-R10 siyibiza itip ngesiNgesi. I-R10 xa uyidibanisa nalo mbhaselo uzamfumana uphela ubona uba uzawufumana malini xa uvase imoto enye. Qha ingxaki kukuba umbhaselo omfumanayo akafani qho xa uvasa imoto. Ngelinye ixesha enye imoto ungayivasa ngcono kunenye uphele ufumana umbhaselo ongaphezulu. Umbhaselo omfumanayo uhamba ngokuthanda komnikazi waloo moto. Ngenxa yaloo nto siphela sisithi uba lo mbhaselo omfumanayo uyi-variable ngoba angatshintsha, akahlali efana. Masithi ekuseni xa ivula indawo yovasa imoto, ndivase imoto kakuhle, umnikazi waloo moto aphele endinika i-R30 phezu kwe-R10. Ndizokwazi ukubona uba ndenze malini ngovasa laa moto, kuzofuneke ndisebenzise laa nto besiyibhale phaa ekuqaleni. Sithathe laa R10 yokuvasa imoto sadibanisa kuye umbhaselo lo mntu amfumanayo xa evase imoto kakuhle. Ngoku into esizayenza kuba sisazi uba kum ndiphele ndifumana i-R30, ngoku into endizayenza ndizawubeka laa R30 endaweni kaTips. Mos uTips siyamazi uba umele umbhaselo. Ngoku i-R10 le yovasa imoto xa uyidibanise nombhaselo ndenze malini ngovasa laa moto inye? Loo nto ithetha uba ndenze i-R40 ngovasa laa moto inye. Masithi ke ngoku ndivasa imoto emva kokuba ndithathe iyure yam yoyokutya. Ngoku sendidiniwe, sekukudala ndisebenza, imoto ndiphele ndingayivasi nakakuhle. Umnikazi wemoto aphele endinika i-R5 qha umbhaselo. Ndizokwazi ukubona uba ndenze malini ngokuvasa laa moto, kuzofuneke ndidibanise laa R10 yovasa imoto kwaye nalaa R5 ndiyifumene ngombhaselo. Loo nto ithetha uba ngovasa laa moto ndifumene mna i-R15. Kwi-algebra asibhali amagama apheleleyo kwii-expressions zethu. Into esiyenzayo kusebenzisa oonobumba. Kulo mzekelo wethu thina singasebenzisa u-t, apho u-t amele laa t ubhalwe phaa kulaa tips. Xa u-t elingana no-30, sisusa laa t sibeke u-30, sithathe ngodibanisa u-10 no-30. Xa u-t etshintshile elingana no-5, sisusa laa t phana sibeke u-5, sidibanise u-10 no-5. Asizosoloko sisebenzisa u-t, singasebenzisa nabanye oonobumba. Isikakhulu siqhela usebenzisa u-x. Xa uthandile ungasebenzisa nolunye uphawu. Ndiyathemba uba lo mzekelo ukubonisile uba i-variable yintoni. I-variable isetyenziswa xa sifuna ukubonisa uba elaa nani liphana lingatshintsha. Uba ikhona indawo endinilahle kuyo, ndiyacela nibuyele emva niyibukele. Enkosi.